Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar para sahabat Langit 7? Semoga dalam keadaan sehat walafiat. Langit 7 tadi memiliki kesempatan yang luar biasa. Memiliki kesempatan emas bisa mewawancarai khusus seorang tokoh yang tidak hanya menginspirasi bangsa-bangsa di ASEAN, tapi bangsa-bangsa di dunia. Siapa beliau? Saya ajak para sahabat Langit 7 untuk menyaksikan wawancara khusus tersebut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langit7.id dalam program Mimbar Langit 7 berkesempatan melakukan wawancara khusus dengan seorang tokoh dunia, tokoh yang memimpin Malaysia selama 22 tahun dan kembali memimpin sebagai Perdana Menteri dari tahun 2018 hingga 2020. Pun saat ini masih berpikir tentang seperti apa politik di Malaysia. Beliau adalah Tun Dr. Mahathir bin Mohamad. Saya sudah tersambung kepada beliau dan saya akan menyapa beliau. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Tun. Salam sejahtera. Apa kabar, Tun? Di saat seperti ini, apakah Tun tetap bisa menjaga kebugarannya? Saya terus aktif bekerja sepanjang masa. Seperti saya bekerja semasa saya memegang jawatan-jawatan dalam pemerintahan. Setelah tidak menjabat sebagai Perdana Menteri, aktivitas Tun seperti apa? Saya melihat, membaca, terakhir Tun masih berkiprah di politik dengan menggalang petisi kepada Raja Malaysia waktu itu tentang darurat nasional. Seperti apa sih Tun, masih ada gairah politik di kebugaran Tun yang saat ini? Alasannya kenapa tuh? Ya, selepas saya bersara, tidak lagi menjadi Perdana Menteri, masih ramai rakan-rakan saya datang berjumpa untuk mendengar pendapat saya dan untuk menyelesaikan masalah-masalah yang dihadapi oleh mereka dan juga untuk menentukan masa depan negara. Saya aktif. Masih tetap aktif. Tun ini masih tetap aktif berbicara, masih tetap aktif. Tun di usia 96 tahun, masih tetap bugar, masih bisa mengendarai mobil dengan vision dan refleks yang cukup bagus saya dengar gitu. Bagi kami tips untuk share tips kebugaran buat kami nih Tun. Seperti apa menjaga kebugaran buat kami nih Tun? Ya, kebugaran. Ya, kesehatan Tun. Bisa tetap energik di sini ya. Saya berpendapat kalau kita apabila meningkat umur, kita menjadi kurang aktif, maka ini melemahkan tubuh badan kita dan juga akal pikiran kita. Artinya harus tetap aktif ya Tun ya. Justru di usia yang semakin tua itu kita harus tetap aktif gitu Tun. Itu kalau tua biasanya kita berasa lemah dan kita tunduk kepada perasaan itu dengan tidak aktif, maka badan kita, otot-otot kita akan kurang upaya, menjadi lebih lemah. Demikian juga akal pikiran. Kalau kita tidak guna akal pikiran secara aktif, maka kebolehan kita memikir, mengingati perkara yang lama akan berkurangan dan kita akan lupa segala-galanya. Itu juga alasan Tun masih memikirkan tentang politik Malaysia saat ini. Ya, itu sebabnya saya aktif. Tetapi kalau saya tidak ingin aktif pun ada orang yang akan datang minta pendapat saya dan sebagainya. Mereka tidak benar saya berdiam diri, berehat. Sebagai bapak bangsa Malaysia, saya kira wajar banyak tokoh yang minta pendapat Tun tentang kondisi politik Malaysia saat ini. Kalau Tun melihat seperti apa kondisi politik Malaysia saat ini Tun? Sepertinya belum terlalu normal untuk bisa berjalan seperti dahulu Tun. Ya, kita dapati kepimpinan memainkan peranan yang besar dalam
maju mundurnya sesebuah negara. Ya. Kalau kepimpinan sebuah negara itu menumpu kepada pembangunan negara, insya-Allah negara akan maju. Tetapi kalau pemimpin itu memikir tentang dirinya sendiri untuk menyalahgunakan kuasa untuk kepentingan diri, maka negara akan menjadi mundur dan akan hilang keupayaan negara mencapai kemajuan. Apakah saat ini memang para pemimpin di Malaysia lebih banyak Tun melihat banyak mementingkan kepentingan diri sendiri atau seperti apa sebenarnya Tun? Ya, kita dapati sistem demokrasi yang memberi hak kepada rakyat untuk memilih pemimpin tidak selalunya menghasilkan kepimpinan yang terbaik. Melalui demokrasi ada yang dilantik, dipilih, tetapi orang ini apabila berkuasa tidak lagi menurut janji-janji mereka. Sebaliknya mereka tumpu kepada kepentingan diri. Ya. Tun Mahathir ketika tahun 2003 pernah mengatakan bahwa setelah lengser dari Perdana Menteri waktu awal, pernah mengatakan menyesal untuk turun dari jabatan Perdana Menteri. Di tahun 2020, apakah juga ada rasa penyesalan jika melihat kondisi politik Malaysia saat ini, Tun? Ya, saya kecewa. Sebenarnya apabila terlalu lama menjadi Perdana Menteri, 22 tahun, saya pikir sudah sampai masanya untuk generasi yang muda mengambil alih. Tetapi apabila mereka mengambil alih, mereka tidak menumpu kepada apa yang diperlukan oleh negara. Sebaliknya mereka menyalahgunakan kuasa untuk kepentingan diri. Ini cuma kita lihat setelah mereka mendapat kuasa. Dan sukar bagi kita untuk menurunkan mereka. Kalau Tun melihat masa depan politik Malaysia seperti apa? Apakah akan kembali seperti kejayaan seperti dahulu atau seperti apa nih Tun? Kalau Tun melihat politik ke depan Malaysia. Dan syaratnya seperti apa Tun? Dalam demokrasi kita perlu ada pemilu atau pemilihan raya tiap 5 tahun. Ataupun kurang daripada itu. Dalam pilihan raya, rakyat berhak untuk menukar kerajaan, menukar pemimpin jika mereka nak. Tetapi kalau mereka mudah dipengaruhi dengan rasuah umpamanya, upahan wang, dan mereka memilih pemimpin yang tidak baik, maka masa depan Malaysia tetap akan jadi lebih buruk. Sebaliknya kalau mereka menahan nafsu, menolak segala jenis rasuah dan memilih pemimpin yang bebas atau bersih daripada rasuah, Malaysia mempunyai potensi yang cukup besar untuk jadi sebuah negara maju. Kalau Tun melihat, saya sekarang pengen bergeser ke Indonesia. Saat ini dan ke depan, seperti apa hubungan Malaysia dan Indonesia, Tun? Ini pertanyaan umum yang mungkin sering ditanyakan media Indonesia terhadap Tun ini. Yalah, antara dua jiran ada masanya yang kita tegang perhubungan, tetapi ada masanya yang kita berbaik-baik dan bersikap sebagai rakan. Tetapi ini tidak bermakna bahawa dia kekal seperti itu. Ada masa kita dapat hasil yang baik, ada masa pula yang kita tidak tumpu kepada persahabatan antara dua jiran ini. Tetapi akhirnya kita datang daripada satu kelompok, satu bangsa yang sama. Bahkan bahasa kita juga sama. Jadi pemahaman antara dua pihak ini lebih mendalam daripada pihak-pihak lain. Saya yakin persahabatan akan mengatasi
pemusuhan dalam hubungan antara Malaysia dengan Indonesia. Kalau Tun melihat hubungan di bidang apa yang paling kuat antara Malaysia dengan Indonesia? Hubungan politik, ekonomi, ataupun yang lainnya, Tun? Sosial budaya mungkin dan yang lainnya, Tun. Kekuatan hubungan Malaysia-Indonesia ada di mana sebenarnya, Tun? Ya, daripada segi sejarah kita adalah sejarah yang sama. Itu yang mencorak hubungan kita dua negara ini. Ya. Tetapi lain daripada itu, kita mempunyai matlamat yang sama. Masing-masing ingin majukan negara. Jadi kita boleh belajar antara kita. Untuk Malaysia belajar daripada Indonesia, Indonesia daripada Malaysia. Dan juga masing-masing mempunyai peluang-peluang yang sama. Dan kalau kita kongsi peluang itu, kita akan lebih berjaya. Tapi kadang-kadang kita lebih utamakan negara masing-masing. Umpamanya, apabila kita mencadang industri besar-besaran yang hanya mampu jika jumlah penduduk ramai dan mereka memiliki kekayaan. Tetapi kalau kita tidak kerjasama, potensi ini tidak dapat dieksploitasi. Jadi ini merugikan kita. Sebab itu kefahaman antara rakyat Indonesia dan Malaysia dan pemimpin kedua-dua buah negara tentang baiknya bekerjasama lebih daripada bermusuh. Saya yakin Malaysia dan Indonesia akan menjadi contoh pembangunan negara untuk seluruh dunia. Bisa menjadi contoh bagi masyarakat dunia, hubungan antara Malaysia dan Indonesia. Begitu kira-kira ya, Tun, ya. Tun, kalau melihat, Tun Mahathir melihat sekarang pemerintahan Presiden Joko Widodo, bagaimana Anda melihat pemerintahan Indonesia saat ini, Tun? Saya lihat bahawa Indonesia sekarang lebih maju daripada dahulu. Dahulu pun maju juga. Tetapi Pak Jokowi memang ingin majukan Indonesia. Dan sekarang ini kalau kita baca laporan-laporan dalam akhbar berkenaan dengan ekonomi Indonesia, terdapat banyak langkah-langkah yang diambil oleh kerajaan Jokowi yang memajukan Indonesia lebih daripada kemajuan dahulu. Artinya kepemimpinan Presiden Joko Widodo sekarang itu atau Presiden Jokowi memang sudah on the track. Dia ialah dalam kepimpinan mana-mana negara pun akan ada orang yang mengancam pemimpin itu. Itu biasa. Saya juga menghadapi perkara yang sama. Saya yakin kebolehan untuk menangkis serangan itu ada pada Bapak Jokowi. Kalau Tun melihat kepemimpinan Presiden Jokowi dengan hubungan dengan Malaysia sejauh ini, apakah seperti apa nih, Tun, hubungan Malaysia-Indonesia selama pemerintahan Presiden Jokowi? Ya, saya dengan Presiden Jokowi memang rapat dan kita boleh berbincang kerana kita cakap dalam satu bahasa. Dan masa saya buat lawatan ke Jakarta, saya bertemu dengan Presiden Jokowi tanpa pegawai-pegawainya. Kami dua orang saja. Dan kami mengadakan perbincangan yang panjang lebar berkenaan dengan kemajuan kedua-dua negara dan apa yang boleh kita lakukan. Dan saya belajar banyak daripada apa yang dilakukan oleh Presiden Jokowi kerana kita akui bahawa Indonesia adalah lebih besar, mempunyai 17,000 pulau dan ini menjadi masalah kepada kepimpinan dan pemerintah. Tetapi alhamdulillah walaupun mempunyai 200 suku kaum, berbagai bahasa dan lain-lain, masih kekal sebagai sebuah negara. Ini kejayaan. Pasal biasanya keretakan
dalam satu-satu union akan menyebabkan berpecahnya seperti yang kita lihat apa yang berlaku kepada Soviet Rusia. Ya. Walaupun begitu kuat, begitu keras, Ya. tetapi akhirnya berpecah. Ya. Saya yakin kebolehan Indonesia mengekalkan persatuannya Ya. adalah satu kejayaan yang besar. Gitu. Baik, Tun. Saya pengen melebar sedikit ke Asia Pasifik. Tun Mahathir melihat Islam di Asia Pasifik seperti apa? Perkembangan Islam di Asia Pasifik seperti apa nih, Tun? Ya, yang sebenarnya kita kata kita orang Islam, Ya. kita sembahyang, puasa, zakat, Ya. kerja haji. Tetapi banyak lagi ajaran-ajaran Islam yang kita ketepikan. Nilai-nilai hidup, cara hidup Islam kita amalkan. Sebab itu kita dapati orang Islam di wilayah ini tidak maju seperti orang bukan Islam. Sebaliknya, kalau kita rujuk balik kepada ajaran Islam, khususnya dalam Al-Quran, Ya. kita amalkan ajaran-ajaran itu, kita boleh jadi lebih maju daripada sekarang dan lebih maju daripada orang lain. Tetapi kita tidak lakukan itu. Kalau Tun melihat, apakah Islam yang saat ini, perkembangan Islam saat ini, apakah sudah diterapkan secara kontekstual, terutama di Malaysia ataupun di Indonesia ataupun secara di Asia Pasifik, kalau Tun melihat? Kita dapati ada sebahagian daripada orang Islam yang ingin kembali kepada zaman Nabi. Tetapi zaman Nabi kelainan daripada sekarang. Benar. Kita tahu zaman Nabi pun berlain daripada zaman sebelum Nabi. Ya. Jadi keadaan alam sekeliling berbeza sepanjang masa. Untuk zaman ini ada perbezaan yang amat banyak berbanding dengan zaman Nabi. Ya. Kita harus sesuaikan diri kita dengan zaman ini, keadaan ini, mengikut apa yang disuruh dalam agama Islam. Iya. Tun, sebagai negara yang sama-sama mayoritas Muslim di Malaysia maupun Indonesia, bagaimana Tun melihat perkembangan politik global dan regional yang sangat cepat ini, dan seperti apa pemimpin Muslim di Asia terutama ataupun di ASEAN menyikapi hal ini? Ya, kita dapati bahawa orang yang tidak arif dalam bidang agama tidak berani untuk berhujah, untuk menegur. Kerana kalau sesuatu itu dikatakan berasal daripada ajaran Islam, tidak ada siapa yang menentang. Kerana kalau menentang akan kena tuduhan dianya bukan Islam, bukan kurang Islam. Jadi dengan itu apabila orang yang kuat ilmunya berkenaan dengan Islam membuat satu-satu keputusan dan keputusan itu mungkin tidak baik, tidak ada teguran. Mereka akan terus saja. Sebab itu kita kalau boleh buka Islam untuk kita bincang secara relevan dengan keadaan semasa, saya fikir Islam akan memberi panduan yang terbaik bagi kita. Di seluruh Asia sekarang ini, kita tidak pegang kepada ajaran Islam yang sebenar. Kita ikut pemimpin, sampaikan pemimpin suruh buat benda yang dilarang oleh Islam. Kerana Islam melarang kita membunuh. Ada pemimpin yang suruh kita membunuh. Bukan saja orang lain, membunuh sesama orang Islam. Yang mana dalam Quran ini menjamin neraka kepada kita. Apakah ini memang kebangkitan Islam, kebangkitan ini belum menjadi momentum bagi negara-negara di Asia Pasifik atau ASEAN gitu, Tun? Jika melihat statement Tun tadi seperti itu. Ya, kita dapati dalam jangka masa 1400 tahun terdapat perbezaan antara yang dahulu dengan yang sekarang. Pada mulanya Islam menjadi begitu maju sehingga dapat mendirikan satu tamadun yang terkenal di seluruh dunia.
Ya. Tetapi mereka gagal kerana mereka tidak amalkan ajaran Islam. Ya. Ini keadaan ini masih kita amalkan di masa ini. Kita sebenarnya tidak mengikut ajaran Islam. Kita ikut tafsiran yang dibuat oleh orang tertentu. Tetapi itu tafsiran. Itu pendapatnya. Tetapi Quran memberi panduan kepada kita secara direct. Tak susah untuk kita faham. Umpamanya, kalau Islam kata orang Islam itu bersaudara. Apakah kita tak boleh faham benda itu? Kita boleh faham. Tetapi kita tidak ikut. Kita lebih suka bermusuh sehingga berperang sesama sendiri. Artinya jika para pemimpin Islam di negara-negara Asia Pasifik atau di negara ASEAN ini bisa mengamalkan Al-Quran dengan baik, kami yakin, Tun juga yakin mungkin tentang kebangkitan umat di ASEAN dan Asia Pasifik, gitu ini. Ya. Baik, Tun. Saya melihat di selama pandemi 19 saat ini, teknologi digitalisasi yang begitu tambah kuat di seluruh dunia. Mungkin juga di Malaysia, di Indonesia orang ataupun semua dipaksa untuk go digital. Bagaimana Islam melihat digitalisasi saat ini, Tun? Ya, ini adalah cara baru mengguna ilmu, mengguna akal pikiran dengan lebih baik, dengan lebih mudah. Dan kita dapati bahawa digitalization ini adalah satu pendekatan yang memungkinkan dan memberi kekuatan kepada segala usaha yang kita lakukan. Kita akan tahu segala maklumat daripada sesuatu perkara sehingga kita boleh buat keputusan yang lebih baik, yang lebih bijak dalam jangka masa yang lebih dekat, lebih pendek. Jadi kalau kita amalkan sistem baru ini, maka kita akan capai kemajuan dengan lebih cepat dan lebih tepat. Kerana information yang kita dapat adalah lebih banyak dan memberi gambaran yang sebenar apa yang sedang berlaku. Digitalisasi juga mempunyai negatif impact, Tun. Bagaimana umat Islam menghadapi ini? Apakah nilai-nilai Islam bisa menangkis dampak-dampak negatif yang terjadi akibat digitalisasi sebenarnya, Tun? Itu terpulang kepada pilihan kita. Segala-gala ilmu, segala-gala kekuatan, kuasa boleh digunakan dengan baik ataupun dengan buruk. Saya selalunya memberi perumpamaan. Kita ada sebilah pisau. Sama ada kita guna pisau itu untuk ukir sesuatu yang cantik ataupun kita guna pisau itu untuk membunuh, itu terpulang kepada kita. Baik. Bukan salah pisau, salah kita. Sebab itu dalam cara-cara baru ini kita belajar, kita kuasai caranya dan kita gunanya untuk kebaikan dan jangan pilih untuk yang buruk. Baik, Tun, saya sekarang akan sedikit ada game nih, Tun, untuk menebak wajah tokoh. Tim akan menyiapkan dulu tokoh siapa yang akan ditampilkan. Teman-teman bisa disiapkan tokoh siapa yang akan ditampilkan. Silakan. Tampil sedikit, masih belum jelas ya, Tun ya. Tambah sedikit lagi. Dari sini tahan dulu, Tun sudah bisa menebak siapa beliau di Tun. Belum? Tambah satu. Yang di kotak samping nih, Tun. Nampak macam. Satu lagi. Istri saya. Nampak macam istri. Iya, benar sekali, Tun. Kita buka semua gambarnya. Iya. Tun, ada cerita menarik apa dengan istri? Katanya dulu waktu muda masih sering cemburu nih, Tun. Ya, adalah masa muda. Tapi kita selalunya bersama. Tidak ada permusuhan yang berat antara kita. Dianya faham kerja saya mengambil masa, tidak ada masa untuk
anak isteri, Ya. itu diterima. Dan dianya membantu saya Ya. dalam bermacam-macam perkara, terutamanya dalam pengurusan keluarga. Dia mengambil tugas itu dan membiarkan masa saya untuk saya jalankan tugas-tugas saya. Cukup penting peran istri Siti Hasmah terhadap karir politik dari Tun Mahathir. Cukup pentingkah peran istri dalam karir politik Tun Mahathir? Penting. Kalau istri buat benda yang menyusahkan dan perlu memberi lebih banyak masa kepadanya, maka ini akan menghalang kerja saya. Sebaliknya dia membenarkan saya, walaupun kadang-kadang sampai tak balik ke rumah, balik lewat, tak ada soal. Saya dapat kabar juga, Tun. Sekarang hubungan Tun dengan istri masih seperti dulu, pacaran seperti remaja, bahkan pernah mengajak berjalan-jalan menggunakan kendaraan mobil kepada istri, Tun. Seperti apa, Tun, sebenarnya kemesraan Tun dengan istri sampai sekarang ini? Ya, kita tidak ada masalah. Ya. Tapi saya mempunyai sifat toleran. Saya walaupun ada benda-benda yang tidak menyenangkan saya tahan diri, tak menimbulkan masalah yang akan menegakkan hubungan kita. Dan dia juga demikian. Banyak benda yang saya lakukan yang tak disukai olehnya, tetapi dia sanggup membenar saya dengan cara saya, dia dengan cara dia. Baik, menarik sekali. Tun, untuk yang kedua, saya ada satu gambar lagi, Tun, untuk gambar berikutnya. Buka sedikit lagi. Ya, satu lagi. Sedikit lagi. Nah, ini dari sini sepertinya Tun sudah mengenal gambar beliau. Khas dengan pecinya. Pak Harto, benar sekali. Bapak Soeharto. Tun Mahathir Mohamad sangat dekat dengan Presiden Soeharto, berkawan cukup lama dengan Presiden Soeharto. Apa yang menarik dari Presiden Soeharto selama memimpin Indonesia dan kedekatan pribadi seperti apa dengan Presiden Soeharto, Tun? Saya kagum dengan kebolehannya. Bukanlah mudah jadi presiden Indonesia, tetapi dia dapat menjalinkan hubungan yang baik dengan seluruh rakyat Indonesia. Ya. Dan saya berpendapat itu adalah satu kejayaan luar biasa. Ya. Karena penduduk Indonesia ini bukan semuanya sama. Ya. Mereka terdiri daripada kaum-kaum yang berlainan. Ya. Tun, Presiden Soeharto menuai pro dan kontra, menuai kontroversi, terutama ketika Indonesia mengalami era reformasi di tahun 98. Tun melihat fenomena seperti itu seperti apa? Kepemimpinan yang terkadang menimbulkan pro dan kontra sehingga menimbulkan gejolak politik di tanah air. Tun melihat tahun 98 ketika Presiden Soeharto tidak menjabat lagi menjadi Presiden Republik Indonesia. Tun Mahathir melihat seperti apa? Ya, saya berpendapat bahwa umurnya memberi satu personality yang cukup menarik kepada semua. Dan dianya merupakan dalam ASEAN sebagai orang tua yang dihormati kerana pengalaman yang lama, pengetahuan yang lebih. Jadi dalam ASEAN sekarang ini, pemimpin-pemimpinnya baru-baru belaka. Dan mereka tidak begitu faham ataupun menghargai kebolehan masing-masing pemimpin. Sebaliknya di zaman Pak Harto, kita memang agam dalam ASEAN, Pak Harto adalah orang tua yang mempunyai pengalaman dan perlu dirujuk kepada dia. Pak Harto segala masalah yang kita hadapi. Ya, baik, Tun.
Gambar terakhir nih Tun, dan saya yakin ini tokoh juga terkenal di Indonesia sekarang. Saya kuncinya tokoh Indonesia nih lagi Tun. Silakan dibuka. Ya, masih menggunakan peci. Dari senyumnya Tun, masih ingat nggak nih Tun? Ini Belum. susah sikit. Satu lagi, Belum. kotaknya kita buka. Ya. Satu lagi kita buka. Satu lagi kita buka. Kita buka penuh sekarang. Masih ingat dengan sosok ini Tun? Presiden B.J. Kurang. Habibie. Oh, saya teringat mungkin untuk Habibie, tetapi Iya. gambar ini jarang saya lihat. Ya. Awal-awal lagi saya fikir ini tentu Habibie, tapi tak berani. Iya. Iya. Bagaimana kesan Tun? Karena Presiden B.J. Habibie adalah presiden yang masa memimpinnya paling singkat di Indonesia. Bagaimana Tun melihat sebagai presiden B.J. Habibie berhasil melakukan transformasi, menghantarkan Indonesia dari era yang sebelumnya ke era reformasi. Bagaimana Tun melihat kesan dari kepemimpinan Presiden B.J. Habibie? Presiden Habibie berada di Jerman buat beberapa lama, dan di sana dia terdedah kepada budaya orang Jerman. Sebaliknya, bila kembali ke Indonesia, budaya orang Indonesia lain daripada budaya orang Jerman. Ya. Jadi cara-cara Habibie kadang-kadang tidak mudah diterima oleh orang Indonesia. Ya. Namun demikian, dia mempunyai idea yang banyak, khususnya dalam bidang teknologi. Seperti membangunkan pesawat terbang dan sebagainya. Ya. Ini kepakarannya. Tetapi malangnya dalam bidang pentadbiran, Ya. administration, Ya. dia kurang sesuai dengan keadaan di Indonesia. Iya. Baik Tun, terima kasih sekali waktunya. Sebelum kita mengakhiri wawancara eksklusif, saya minta Tun untuk memberikan pesan kepada langit7.id dengan tagline menebar cahaya kebaikan pada umat. Ada pesan khusus buat para pembaca langit7.id Tun? Silakan Tun. Ya, saya berpendapat bahawa orang Islam tidak kurang daripada orang lain. Daripada segi kebolehan, kita mempunyai akal fikiran yang sama dan lain-lain yang sama. Tetapi apabila kita amalkan nilai-nilai hidup yang tidak sesuai dengan kemajuan, kita tidak akan maju. Walaupun kita cakap, kita pandai. Sebab itu kita perlu tentukan nilai hidup yang dipegang oleh kita. Yang menentukan jaya ataupun tidaknya kita, mestilah yang diamal dan memberi kemajuan kepada semua bangsa-bangsa lain juga. Jadi daripada pandangan saya, setelah membaca Al-Quran banyak kali dalam bahasa yang saya faham, bahasa Melayu, bahasa Inggeris, saya tak faham bahasa Arab. Jadi kebanyakan daripada kita belajar baca Quran dalam bahasa Arab. Jadi panduan daripada Al-Quran tidak sampai kepada kita. Sebab itu kalau kita baca dalam bahasa yang kita faham, kita akan dapat banyak panduan cara hidup Islam yang tetap akan memberi kejayaan kepada kita. Sebab itu setelah kita lihat begitu ramai ulama-ulama yang membuat tafsiran mengikut yang difahami oleh mereka, itu bukan daripada itu faham mereka, tetapi Quran adalah wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita, dan kita boleh baca dalam ayat Quran, ada yang mudah dipaham, ada yang kurang mudah dipaham. Yang mudah dipaham ini jelas menentukan cara hidup kita, dan kalau kita pegang kepada itu, insya Allah orang Islam
akan dapat mendirikan tamadun seperti yang terdahulu yang kita capai. Amin, amin, amin. Terima kasih sekali waktunya Tun Mahathir bin Mohamad atas waktunya, waktu khusus interview dengan langit7.id. Sekali lagi terima kasih Tun Mahathir, tetap menjaga kesehatan dan tetap berbuat kebaikan untuk umat manusia, tidak hanya di Malaysia dan di Indonesia, tapi di seluruh dunia. Sekali lagi atas nama manajemen langit7.id, saya mengucapkan terima kasih sekali Tun Taniah untuk Tun Mahathir Mohamad, dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Tun. Waalaikumsalam. Terima kasih sekali lagi saya ucapkan kepada Tun Dr. Mahathir bin Mohamad atas wawancara khusus kepada langit7.id. Banyak pelajaran-pelajaran penting yang bisa kita petik dari wawancara khusus tadi. Kepada para sahabat Langit7, saya ucapkan terima kasih atas perhatiannya. Dan sampai jumpa di program Mimbar Langit7 berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.